Yaradıcılık insanın üreeni başka laflarlan açêr. Rifma düzer lafları, dizeräk onnarı boncuk gibi, sevindireräk insanın kalbini. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, efirdä programma "Lafedelim" Büük Alaylan, hem bizim büün musaafirimiz gözäl bir insan, angısı geldi Baurçu küüyündän, gagauz yazıcısı, peetçisi Galina Danacı. Galina, hoş geldiniz bizim programmamıza büün. Hoş bulduk. Pek sevindim, ani buldunuz vakıt da yola çıkacaz mı, geldiniz pay almaa bizim programmamıza, tanıştırmaa kendinizi taa yakından bizim saygılı siiredicilerä. Saa olun teklifinizä. Galina, siz eni bir ad çoyu gagauzlara deyni yaradıcılık dünnäsında. Neçinki ani diil çoktan, bir-iki yıl nesoy biz sizin adınızı işideriz, sık-sık işideriz bu yaradıcılık dünnäsında. Ama sanêrım, ani bizim insan taa da pek meraklanêr, neredän siz, nasıl geçti sizin gençliiniz, küçüklüünüz, yaşamanız. Belki laf kendi küçüklüünüz için, neredä duudunuz, nasıl geçti o yıllar? Saa olun bu büük notaya, ani okuyêrsınız beni, bilersiniz beni. Bän Baurçudanım. Duudum bir çiftçi aylesindä. Vardı, aylemiz büüktü. Dädu, babu vardı bizdä, vardı bir lölü, o diildi evli, sakattı birazcık. O aylemizdä hem dä biz beş kızdık. Hepsimiz büüdük islää, bän aklıma geler, say ii işlär ne oldu küçüklüktä bizimnän. Dädum vardı, o vakıdın birindä rumınskiy şkolaya gitmiş. Küçükkän üüredärdi bizi şiirleri, peetleri, türküleri. Büün dä taa tutêrım aklımda. Rumınca olmalı. Rumınca. Onuştan isteerim burada da te uşacıkları, kim hotti bilmää gagauzça, şiircizlerdän üürensinnär, çeketsinnär şiircizlerdän, taa kolay üürenmää da, onuştan. Annadıım kadar, o zaman bu sevgi peetleri yazmaa geldi taa dädunuzdan. O sizä bu sevgiyi verdi. Bän kimär kerä toplanêrız açan bir erä, annadêrım dädun küçükkän, dooru mu, diil mi dooru tuttum aklımda, bilerim, rumınca büün dä tutêrım aklımda, çalar bizä türkü. Ai sede mâna cumãnã, cei cu yeni ma ramunã, s-ãnvãrteacã ara armãneascã pri pãmãntã Romãnia. Iar ber, iar ber, coldur peari, peari dușmãnii din țară, shi ntrã noi să nu mai fie decât vor shi armonie. Ama tutmuşsunuz, bakınız, kaç yıl, bütün ömür boyunca siz bunu geçirmişsiniz kalbinizdä. O kadar yakın gelmiş hem dä üreenizä bezbelli. Peki, bän dä ölä düşünerim, ani taa küçüktän taa lafetmää bilmeerim, bilärdim, bilmärdim, ama bu türküleri dädu üüredärdi bizi. Bu alizindän sizdän bir islää bir örnek, neçinki ani şiirlär bu rifmanın yardımınnan kolay veriler hem gençlerä, hem uşaklara, hem büüklerä, ani yatêr insan kulaana da kolay tutulêr aklında. Elbetki, sizin nasaatınızı, sanêrım, ani bizim analar-bobalar bu nasaatı mutlaka alaceklar kalemä da tutaceklar, yapaceklar da üüredecekler uşaklarını küçük-küçük sıracıkları, angılarını bekim sora ileri dooru da sizin yaşınızda kendi uşaklarına annadaceklar. Sora beş kızdınız, onnar nasıl bu şiirleri, türküleri kabledärdilär? Hepsiniz olmalı dizilip tä. Hepsimizi, bizi, hepsimizi dizilip, hepsimizi dädu oturdardı bacına. Da, eki açan bir dädular toplanardılar sokakta. Kızım, ya gel buraya. Ya te bu bir стихотворение därdi. Ya sölä te bu dädulara bir стихотворение. Ya rumınca, ya soskuyu annat, ya onu annat на румынском. Ölä, ölä. Siz hem artistlik işini üürenmişsiniz, hem yaradıcılık yoluna bir taş koymuşsunuz. Bir dä lölüm vardı, o da masal pek annadardı. O işä gitmärdi. Bizimnän taa çok durardı. Da hep annadardı bizä masalları. Te ona görä dä yazdım, burada var bir masalım. Onu da geçirdiniz yapraa, masalları. Bir hatıra olarak. Sora büüdünüz. Bän isteerim sölemää bir-iki laf küçüklüümä taa. Biz yaşadık daaya yakın. Biz, var nicä demää, her gün alis yazın pek daaya gidärdik, kuzları otlatmaa gidärdik. O salkımnıın aaçların birindä bir şiir salkım da var. Salkımnıın pıypıylıının altında Biz pek yapardık, alardık evdän prostına, girärdik da yapardık. Ay, büün konţert, ay, büün ţirk orada olacek, ay, büün alêrız evdän tava, onu, bunu, gideriz, yakêrız ateşçik, ay, büün kazêrız bordey, ploşçaylan var, tölä büük ploşçaylan ileri kapêrız, iyecez, içirecek, burada o içirecek. Bu bizim, benim küçüklüüm pek Pek meraklı geçti. Pek meraklı. Yazın da lagerä gidärdik, orada da ateş yakardık. Tutêrım aklımda hepsini. Şiir, ne üürendim küçüklüündän, beki ondan kolay bän şiir yazêrım, ani pek beenärdim şiir küçükkän. O kadar okumaa açan verärlär, okumaa pek beenmärdim. Lev Tolstoy, «Война и мир», koca, orada var okumaa. A, deerim, bän taa ii bir şiir da pek tutêrım aklımda, var nicä demää, taa çoyu şiirleri küçüklüümdän tutêrım aklımda. Kär gittik açan Dizginceyä, orada muzeydä koydum galstuyu. Прямо sevindim, ani küçüklüümä düştüm sansın da. Сразу, как повяжешь галстук, береги его, он ведь с нашим знаменем цвета одного, сразу geldi, neysä, şiir dä aklıma. Elbetki, yani ii yılları getirer aklınıza, mutlaka bölä insanı dalgalandırêr. Büüdünüz, evdän çıktınız, gittiniz üürenmää. Angı yolu seçtiniz? Bän Rusiyada üürendim, 2 yıl ekonomiçeskiy bitirdim. Geldim küüyä, küüdä yoktu er neredä işlemää. Tehnikum bitirdiniz, çıkêr. Tehnikum. Yolladılar yaslada işlemää, işledim orada 10 yıl. Orada da lääzımdı üürenmää, almaa taa bir profesiya da, Benderdä dä bitirdim kolledž дошкольное воспитание da, yaslada işledim küüdä, ama büün ölä oldu, ani poka, bän deerim, poka oradayız, ama Rusiyada. Fikirim burada, fikirim. Kalbiniz hep küüdä. Bitki vakıt halis bu şiirlär dä çıktı, bän özleerim küüyü, isteerim gelmää burada. Tölä hepsi tanımêêr, te birazcık tölä tanıyêrlar uje, saa ol deerlär şiirlär için, uje bana islää geler bundan. Ne zaman çekettiniz denemää kendi bu talantınızı yazmaa? Küçükkän ölä bir kicik vardı, nicä dä, üürenärkän açan, benim kızlık labım Filçeva, bir şeylär, Malaya Filçeva orada çıkardı bir şey, naşey, ölä küçücük-küçücük. Sora 20-nci yılda yazmıştılar Feysbukta, İnstagramda, kimdä var şiir, Kolada için yollayın da koyacez. Biz dä o gün kızkardaşımnan gittik kliseyä, geldik, gecä yatêrım da deerim, yok şiir, bän deneyim, beki dä olacek, rastêêrlar insannar, neysä. Denedim bir-iki stroçka, bakayım, olêr, yazdım bir şiircääz, yolladım ona. Ona bir-iki gündän sora yazêrlar, sizin şiiriniz kaç kişi baktı, yakışmêêr mı Eni yıllar için dä. Deerim, yok, ama deneyecäm. Sora denedim, yolladım, beendilär, deerlär, başka da varsa yollayın. Deerim, yok, ama deneyecäm. Da denedim, bakayım, olêr, sansın yola izä geler. Deerim, koyayım Feysbuka da, insan da görsün. Sora başladılar komentariylerdän görerim, ani beenerlär. Da deerim, ay, ötää dooru deneyim, deneyim. Sora üüredicilär küüdän herbir yortuya deyni yakışêr mı, bu yortuya yakışêr mı, bu yortuya yazarsınız bir şey. Bän daje sevinerim, ani deerim, beenerlär da yazêrım da. Te Çeşmäküüyünä dä yazdım bir afgan şiiri. Şiiri. Ne gözäl. Ölä-ölä, denä-denä, kocaman kiyat dünneyä çıktı. Ne zaman çıkardınız bu kiyadı? Bu kiyadı herkezdän susaktan bıldır çıkardık. Çıkardım kendi parama, ama saa olsun, управление культуры aldı satın bendän, var kirilliţa, latiniţa, neçin bän büük karılarında tölä lafettim da, beenerlär, okuyêrlar, deerlär, biz okuyamayacez, senin şiirlerini yazarsın latiniţada. Yakışarsa kirilliţada bizä dä. Bän onuştan istedim onnara da bir baaşışık, kendim dä taa kolay okuyayım kirilliţada. Şindi başladım dönmää uje latiniţa, ani lääzım, o da lääzım. O taa önemli, taa... Artık geldi vakıt sınaştırmaa büüklerini dä latin grafikasına. 30 yıl may emin tezdä olacek, biz hep savaşêrız neredä sınaşmaa, ama... Açan uşaklar ilktän üürener bölä, kolay, şindi uşaklar üürener, onnar kolay olacek. Bana zor geldi. Bän inanêrım, ani insannara benim yaşımdan hem taa yukarı, onnara taa da zor olacek. Onnar yazmêêr, okumêêr. Da onnara da, elbetki, taa zor onnara da, onuştan onnar da. Bu kiril grafikasında redaktor kim yardım etti? Zerä orada da lääzımdı bir ii uurda redaktor olsun. Neçinki kiril grafikasında biraz bana görä taa zor orfografiya kuralları. Bana Mariya Vasilyevna küüdän Çernioglu yardım etti pek çok, hem dä Antonina İvanovna, onnar te ikisi bana pek yardım ederlär. Bir lääm olayım, naşey bän onnara, saa olsunnar onnara, pek büük saa ol. Ani Bir şey kendi yaratmalarınızdan sölediniz, ani fabulalar yazêrsınız. Bir fabula bekim okuyacınız bizä. Ani bizim dä siiredicilerimiz taa yakından sizi tanısınnar. Taa bir laf isteerim sölemää, Konstantin İvanıç ani yardım etti bu kiyadı gösterdi, ne ani gitmää Kurdoğlu. Çok saa ol ona, her kerä dä açık, her kerä dä danışêrız onunnan, bir şey lääm oldu. Hem dä resimci Natalya Vornikova gözäl Çadırdan. Çadırdan. Şindi isteerim okumaa bir fabula, İnat sıçan. Buyurun. Gözäl toyan bir sıçancık yaşarmış büük evdä. Esap onda hiç yokmuş, yapmış delik o her erdä. Saabi bıktıynan bu işä, darsık ona dedi: "Taa bir zarar yaparsaydın, getirecäm kedi." Sıçan sansın işitmedi, yapêr hep dediini. Delip delik büük dolaptan, çalêr hep beendiini. Bıkêr buna bu çorbacı, alêr kediyi evä. Te şindi çık sän deliktän da kendini denä. Ama açan sän sınaştın tatlı işi imää, ondan pek zor ayırılmaa, brakıp bunu gitmää. Onuştan her gün korkarak çıkêr o deliktän, dolayında bakınarak kaçêr diil iliktän. Korku diil bal, ama inat, beener islää imää. Sanêr, ani tutulmayacek, istämeer verilmää. Bir gün evä kaçarkana, telä o tutulêr, taman te buuşarkana kedi dä bulunêr. Kıstırıldı o islicä, yok kurtuluş bundan. Te yalvarêr o kediyä, olsun yakın candan. Boşandırdı kedi, helal, yaptı o bir iilik, ama ondan da bu yana kaldı sat boş delik. Açan görersin duşmanı, sap ne kadar uzaa, zerä kedi gibi yudar hiç banmadan tuzaa. Pek gözäl, pek käämil olmuş. Bän sanêrım, ani bu fabulayı bir kerä dä bizim öndercilerä okusalar, olacek taa da ii, zerä onnara da burada çok iş, akıllı fikirlär var. Ani çok çalmaa diil lääzım, zerä hepsinin sonu geler. Hepsinin sonu geler. Angı temaları taa çok siz açıklêêrsınız kendi yaratmalarınızda? Her türlü tema bendä, bilmeerim, angısını sölemää taa çok. Te bir yortu geler ona, herbir yortuya var, işte, bendä var. Soţial problemalarını açıklêêrsınız, bence, bu fabulada. Bakmayarak, ani o bölä cümbüşlü bir fabula, uşaklara bir meraklı, ama büüklerä deyni bakarsan, burada taa çok nasaat var. Bölä soţial problemalarını var nicä açıklamaa bu fabulalarda. Var, neysä, burada bir fabula bendä, tilki hem dä canavar. Nicä tilki aldadı canavarı. Bütün okuduynan pek uzun olacek. Okuyun, bän sanêrım, ani bizim insannara da meraklı gelecek. Sarı tilki yaşarmış yamaç ortasında. Avcı halis islääymiş kendi arasında. O diil haylaz, kaçêr çok, deycäm, pek şiremet. Ama ani soda olmasa, bileriz, o şiret. Gözäl uzun tüyü var, ona dooru baka, bän düşündüm, paalı ondan bir olacek yaka. Tutmaa onu pek zor artık, gider o hızlıca, ne soy da alatlama sän, onun var dört bacaa. Bakêr o aynaya dooru, pek görüner gözäl, bir tombarlak burnuylan hem dä sivri gözlär. Tavşan, böcek iyer çok, doymuş o pek sıçana. Bir tavucak istärmiş koymaa oçauna. Büük sepedi alıp ta gider küüyä dooru. O zavalı gibi büün, onun var büük zoru. Te yaklaşêr Tokatlara, sinip aşaa bakêr, da kabanıp o kümestän büük horozu kapêr. Kaçêr ne kuvedi var geeri daaya dooru. Bir canavar çıkêr karşı, te şindi sän korun. Bän iyecäm horoz büün, bu yabanı söleer. O ensecektir tilkiyi, onu islää biler. Bunu annêêr bu kuma da, uygundur bu meret. Biz taa ilktän bileriz, ani o pek şiret. Bu horozu idiynän doyun pek bilmeycän. Bendä evdä var büük koyun, ona sevinecän. Benim hiç dişlerim yok, büün koydurmaa paalı, onuştan o durêr bendä bir daymada baalı. Sän dur burada, bän gelecäm hızlı dönüp geeri. Oldu kaç gün artık geçer adanmıştan beeri. Biz büünnän-büün bölä bekleriz, bizä adêrlar çok, birazdan umut keseriz. Bak, yapayan pek yok. Dooru, dooru, dooru. Maalesef ki, bitki yıllar ne kadar adanmış işlerä inandı insan, nelär dä çıkmadı üzä. Te o koyun gibi çok bekleyecez o koyunu, ama türkü gibi maalesef, allelem, o da olmayacek. Şiir yazêrsınız. Şiirlär dä o ayırı bir temanız. Angı temaları açıklêêrsınız şiirlerinizdä? Ne duyguları siz oraya koyêrsınız? Açıklêêrım her türlü temayı, vatanım için, her temayı. Bir şiir okuyun bizä. Sölä bana, paalı canım, angı halktan benim kanım kaynêêr benim bu içimdä, diklik duyêrım kendimdä. Angı erdän bu topracaa geldin, kondun sän bu bucaa, angı soydan, senseledän bän aarayacam izlerindän. Kalbim düüler senin için, kızdı ateş gibi içim, sana hiç diil boşa sözüm, sendä şılêêr üzüm, gözüm. Kuru bir dal gibi geldin, yavaş-yavaş sän eşerdin, hep köklendin, topraa daldın, bu ercizdä heptän kaldın. Seninnän taa ölümcä bän kaavi baalıyım küçüktän, sana bulacam bu izmetim, benim seninnän kısmetim. Pek gözäl, pek gözäl. Kendi ana topraana laflar, sanêrım, ani bu şiirä taa iki katına duygu konêr, çünkü siz aşırıda yaşêêrsınız. Elbetki, aşırıdan sevgi taa derin, taa kaavi, taa bölä renkli, angısı bölä şıralı laflarlan yatêr bu gözäl beyaz yapraa. Bölä bir soruşum var. Acaba sizi ne ilham eder, вдохновение, ne verer sizä bölä kuvet yazmaa, yaratmaa? Neçin ki, ani büünkü vakıtta insanda pek az vakıt kalêr nesaydı iştän kaarä yapmaa da. Elbetki, yazmaa da lääzım bölä bir zaman olsun, lääzım usluluk olsun, bölä kafanda lääzım raatlık olsun. Ne ilham eder sizi? Bän açan yazêrım da koyêrım Feysbuka da görerim, ani gözäl komentariylär yazêrlar. Bän kanatlanêrım, sansın raz beenerlär, deerim, ya deneyim bundan da, ya deneyim bu temadan da. İnsandan cuvap sizi ilham eder, insandan bölä duygu. Bıldır geldim küüyä, hepsicii hiç durgunma, yaz ötää dooru, yaz ötää dooru. Yakışêr mı, bundan da yazasın, yakışêr mı, uje te zakaz da var, kimsä deer, aydı te bunu yazın, ay bunu yazın da. Bän sevinerim, ani beenerlär, bän açan çekettim yazmaa, deerim, beeneceklär mi, beenmeyeceklär mi, всё равно korkêrsın, nicä kabledeceklär seni. Sora açan gördüm Feysbukta komentariyleri, deerim, bıldır prezentaţiya oldu, geldilär insannar, sevindim pek, biraz da metettilär beni, deerim. Taa da kanatlandınız. Bän dä taa da kanatlandım da. Onuştan. Ayleniz nasıl bakêr bu işinizä? Beener mi, kocanız ne deer? Verer mi sizä bölä güç, kuvet, dayak olêr mı sizä? Olêr, olêr. İlktän sandı, ani, nu, bän kendim dä ölä deerim, ay, bän bak, angliyskiy çekettim bir tarafta üürenmää, deerim, üürenecäm. Ay, brakêrım. Onu çekederim, deer, ay, sän bunda da şindi yaz bırakacan. Oynayacan, oynayacan da brakacan. Aha, doyacan da brakacan. Beki dä ölä dä olacek, ama taa yazêrım şindilik. Beki doyacam da saa gelecek, ama şindi. Dooru, ingiliz dilini üürendiynän yok cuvap geeri. Ama burada insandan var reakţiya, var cuvap, sizä o verer kuvet, verer aves ilerletmää kendi talantınızı. Benim annadıım kadar. Var mı eni şiirleriniz peydalanêr, benim annadıım, nasıl annadım, eni kiyat, sanêrım, ani var planınızda çıkarmaa? Var, bendä var şiirlär büüklerä deyni, var küçüklerä deyni, ama bän te bibliotekalarda da gezdim, ama bizim insan pek girmeer, okusun, alsın, okusun. Onuştan bän isteerim şindi bir küçüklerä taa bir kiyatçık, orada isteerim ki her taraftan olsun, çekettiynän azbukadan, ţifraları, figurlar, herbir temadan varınca yazayım naşsaydı, bakacez, nasıl toplum olacek, koyacez sora. Elbetki, elbetki, neçinki ani maalesef uşak başçalarında ya da küçük okulda orada türlü-türlü olaylar yapêrlar, yapêrlar, yapêrlar. Toplantılar. Bu kış bizim küüdä, yaslada yapmışlar sţenka benim, işte, fabulama, koyunnan keçi. Sţenka, uşaklar da orada söleerlär lafları da, açan gördüm, pek sevindim. Saa olsun İrina, üürediciyä orada. Elbetki, bu en büük, bakarsa, nota, açan sizin yaratmalarınızı diil sade okuyêrlar, ama onu sţenaya da koyêrlar, savaşêrlar onu diriltmää. Sizin o geroylarınız, kahramannarınız fabulalarda dirilerlär insanın gözündä. Bän çok, çok görerim, uje bitki vakıt küüdän çok okuyêrlar, başka küüdän okuyêrlar, в личку yollêêrlar, görerim, açan sevinerim. Küüdä bän bıldır bir prezentaţiya yaptım. Sora çaardılar beni, Galina İliçna saa olsun, çaardılar beni, встреча с автором oldu. Hazırlamışlar bana bir, kimsä okuyêr fabulamı, kimsä türkümü çaldı. Burada masalımı gösterdilär. Bilmeyceleri annattılar. Bän açan gördüm, uşaklar hepsi bir bana deyni bu kadar hazırlanmışlar. Pek sevindim. Saa olsunnar, kim kullanêr. Bän sanêrım, ani küüdä dä gurur duyêrlar sizinnän, ani ondan da küüdä bölä bir insan peydalandı, angısı ilerleder diil sade gagauz dilini, ama şinneder insanın üreeni dä bölä gözäl-gözäl yaratmalarlan. Bizim programamız etişer sonuna, ama bizdä bölä bir adet var. Biz programanın sonunda bir-iki soruş Marsel Prustun soruş listesindän seçtik. Da onnarı bizim musaafirlerimizä sorêrız. Ansızdan bölä, çok vakıt düşünmediynän cuvap sizdän bekleriz. Onuştan sizä dä teklif ederim, bu soruşlara mutlaka cuvap edersiniz. Sanêrım, bizim insannara meraklı gelecek, neçinki bu soruşlar hep bir türlü, herbir musaafirin kendi-kendi cuvapları. Ondan da bu bölümümüz bizim, bana kalsa, bir meraklı bir bölüm programamızda. Sizä deyni, ne en çok seversiniz insanda? İnsandan доброта. İilik. İilik. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Bendä yok ölä, naşey bän prost etmeyim. Allah prost eder, bän dä hepsini prost ederim. Bän şiirlerimdä dä savaşêrım sade iilik tarafından da yazmaa. Sizin bakışınıza görä kısmet nedir? Kısmet, açan yanındakılar счастливые. Sevinerlär. Sevinerlär, dolay, hererdä uygunnuk. İilik, herersi iilik dolu. Da, dooru. Ne hepsindän en sevdii imeeniz hem içmeeniz? En sevdii kıyırma imeem, içkim kofe. Hem dä Galina Danacıya deyni, Allah kimdir, nedir? Allah hem paalı benim canımda, ilk o, sora Galina Danacı. Saa olunuz, Galina, büün bakmadınız zaametinizä, geldiniz yola karşı, bilerim, ani yarın yola çıkêrsınız, yolcuysunuz, ama bakmayarak buna, siz geldiniz, buldunuz vakıt, taa Baurçudan geldiniz da pay aldınız bizim programamızda, sevindirdiniz bizim saygılı siiredicileri. Sizä ilin yol, mutlaka bekleriz eni kiyadınızı, bekleriz eni yaratmalarınızı, hem mutlaka sizi bekleriz bizim studiyamızda. Pek beendim, pek bütün bölä içim sansın taa açıldı sizin yaratmalarınızdan, o kadar şakacı, o kadar ilin dillän yazılı. Ani bu sizin işiniz. Yapınız öteyä dooru, durgutmayın, brakmayın ingliz dilini gibi, ilerledin, neçinki ani bu sizdä ii olêr. Sanêrım, ani benim lafımı hepsicii kabledecek dä, bölä düşünerlär hepsi dolayında. Saa olunuz, ani geldiniz. Saa olun, sizä dä, ani teklif ettiniz. Saa olun, ani hepsinä isteerim sölemää saa olsunnar, kim okuyêrlar, kim kabletti beni nicä şiirci. Sevinerim büünkü gündä, isteerim, olsun yaşamakta da uygunnuk pek, dünnedä olsun uygunnuk, uşacıklar olsun kısmetli, hem dä yalvarêrım ana-bobalara, ani üüredin uşakları gagauzça. Saa olunuz bu nasaat için. Saygılı siiredicilär, büün efirdä programma "Lafedelim" Büük Allaylan. Büün bizdä bir musaafir, gözäl bir insan, gözäl kaleminnän Galina Danacı, Baurçu küüyündän yazıcımız, fabulacımız, peetçimiz. Saa olsun, ani büün geldi. Siz dä saa olunuz, ani büün bizimnäydiniz. Kalın saalıcaklan, kendinizä ii bakınız. Saa olun.